Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsum thuthak tangkona live program panin ah ong muak kik ing. Kei ka min Lia Vung San Awng, Awng Boih hi. Tuni Khuado kha October 29, 2023, Nipi ni kong tangko ding thulu 12 kihel ding hi. Manipur Zomite panpihna sum ngah update. India gam Manipur buaina tawh kisai ZIUSA min tawh panpihna sum ngah thakteng update ong bawl ning. 41 Florida Zomi Innkuan FZI in dollar 950, 42 Christ Mission Church Atlanta pawlpi pan dollar 1352, 43 Calvary Zomi Baptist Church Indianapolis pan dollar 500, 44 Bethel Mission Church Atlanta pan dollar 200 cih bangin hong piakhia uh a, tuni ciang sum ngah vekpi gawm dollar 52,515 le pia 48 kingah ta hi. I biak Pasian in hong piakhia mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna khempeuh a zah 100 dongin hong thuh kiksak ta hen. Lia Suih Lun Ni Neu mini album promotion lawhcing takin kibawl. Zani October 28, 2023 ni-in Lia Suih Lun Ni Neu mini album promotion bawlna Tulsa khuapi a om Shalom Baptist Church biakinn ah nitak nai 1 pan nai 5 kikal hun sungin nopci le thupi takin kibawl hi. Hih hun sungah Kawlgam a music band minthang pen khat ahi Iron Cross pan Sia Chisan Mawng le Sia Khim Mawng Thant te zong special guest in hong kihel thei uh hi. Hih hun sungah US gam sunga Zomi lasiam mi minthang pawlkhat hong kihel thei uh ahih manin a lasakte uh zaknopin siam thei mahmah uh hi. Hih album hong piankhiatna tawh kisai a mapang deuh teng zong holimpihna kinei a, mipi in tha kingah mahmah hi. Nek le dawn zong kicing mahmah banah vaihawmna program khempeuh quality nei ngiat ahih manin nuam kisa mahmah hi. Pawisim a paite zong kizep kipuah dan hoihin etlawm thei mahmah hi. Kum tampi Zomite ading a hun le a pilna a siamna a piakhia a mapang Lia Suih Lun in Zomite itna ngah mahmah ahihna kilang semsem hi. Leitung bupa om Zomi khempeuh in hih album tha pia leisak ciat dingin i kihanthawn hi. Khuado le makai thak kiteelna kinei. US gam Illinois State Chicago khuapi bulphuh Zomite minam kipawlkhopna Chicago Zomi Innkuan makaihna tawh a beisa October 21, 2023 ni-in Khuado nopci takin bawl uh hi. Khuado pawipi ah ngeina lam tuamtuam le lasak thugenna nopci takin kinei a, mipite zong kumdang tawh kibang loin lawp thei mahmah uh hi. Hih hun sungah zinmangpi dingin Kalaymyo khuapi pansan Kalay Sayadaw Diocese Tangval Siangtho Sinna Sangpi Assumption Intermediate Seminary Rector a sem Reverend Father Pau Gin Mung le 2020 kum Zomi Khawmpi USA ah Zomi Idol first runner up ong ngah nungak melhoih Lia Esther Lu Lun te zong va uap thei uh ahih manin mipi in tha kingah mahmah hi. Father pan Zomiten gamdangah i om hang i ngeina, i lai, i paute hoihtak kepzawh nading cih limgen mahmah hi. Lia Esther Lu Lun a lasakte khangthak Zomiten tha ngah mahmah a, music tumte le lasate zong siam thei mahmah ahih manin mipite tha kingah mahmah hi. Hih Khuado hun sung mahin Chicago Zomi Innkuan 2024-2025 kum nih sung makai ding me vote tawh teelna nei uh a, a nuai-a tengin teelcing ong ngah uh hi. Khatna, President Pa Thang Thawn Pau, nihna, Vice President Tual Deih Piang, thumna, Secretary Tang Hau Lam Tuang, lina, Assistant Secretary Pa Tu Cin Kim, ngana, Treasurer Pa Kap Za Thang, gukna, Finance Pa Nang Mang, sagihna, Auditor Pa Pau Sian Mung, giatna, Siansit Pa Awi Pau, cih tengin mipite muanna tawh teelcing ong ngah uh hi. Chicago Zomi Innkuan pen ZIUSA kipawlna pawl lut kipawlna khat banah USA gam sung Zomi Innkuan kipawlna a kiphut masa pen lam hi-in tulaitak mimal 700 kim om dingin makaiten ngaihsun uh hi. US citizen ahi loten inn lei thei lo ding cih tawh kisai hilhcianna. US gam Oklahoma State kumpi in bill thukhun thak khat bawl in pass uh a, tua bill ahih leh US citizen ahi lote in Oklahoma State sungah leitang nei thei lo ding cih hi-in, hih bill pen November ni 1, 2023 ni pan kizang ta ding hi. Hih thu tawh kisai Oklahoma State sunga teng Zomite kilunghimawh mahmah ahih manin Tulsa khuapi sunga om Zomi inn lei inn zuak nasep a semte sum leitawina phungpi AMC ah loan officer a sem laitak Pastor Pau Thawn in hih tawh kisai gencianna hong bawl pah hi. Aman a genna ah hih thukhun thak tawh kisai bangmah patauh nading om lo hi. Citizen i hih nai loh hangin Zomite pen US gam ah legal document green card a tawi vive i hih manin inn leina ah bangmah nawngkaina om lo ding hi. Na lung uh himawhsak kei un ci-in ama nasepna zumpi le state kumpite kihona thu pawlkhat siksanin a theihkhakte gencianna hong nei hi. State kumpi in hih bang thukhun a bawlna uh pen gamdang mi a diakin Sente US gam mi ahi lo pawlkhat in US gam ah leitang golpipi nei uh ahih manin tua a dalnopna uh hi ci-in ei ciangciang hong sukha lo ding ahi hi. Ahi zongin US gam mi a suak thei ding peuhmah in thupi ngaihsut in hanciam huai mahmah hi. Laibusal ading piakkhiatna nei. Zogam Tedim District Laibung khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Sia Khua Khan Khai, Sia Khua Khaite innkuan in Laibung khua a om laibusal ading Kawlgam sum teng 10 piakhia uh hi. Sia Khua Khai pen Pasian le Zomi a it mahmah hi-in Tulsa khuapi bulphuh Zomi innkuan kipawlna ah Vice Chairman kum 4 sem ngei banah FGAIM pawlpi aitangin genvai tanu kum tampi a sem mi citak mahmah khat ahi hi. Hih ci banga khua le tui veina le deihsakna tawh piakkhiatna a nei Sia Khua Khaite innkuan zahtakna lianpi i pia hi. Yangon ah ZCD birthday kibawl. 2023 kum October 24 ni-in ZCD birthday Yangon ah thupitakin kibawl cih thu kiza hi. ZCD kum 35 cinna birthday pen Yangon khuapi laizanga Buangcawl lampi tunga om ansai minthang mahmah ahi Palei Chauh ah nitak nai 3 pan nai 6 dong thunget kikhopna le ankuang umkhopna tawh kopin bawl uh hi. ZCD makai khat in a genna ah a mun a phual le a sum a pai mahmah kicin lohna tawh mi tam kisam zo kei. Kum tampi citaktaka ong taisan ngei lo ong panpih den ahi Shan NLD te bek sam zo hang ci-in gen hi. ZCD birthday ah Shan NLD makaite banah 2022 kum December kha in CNF le a kaihza tamten mawh nei lo pi manin a vuaklup dektak uh ahi Halmual EBC Pastor Reverend Khup Lang zong kihel thei hi. Tua banah PDF minpua thautawi migilo pawlkhat in a inn a lo a suh banah a mi mahmah zong thatlum nuamah a um um uh ahi Tonzang gama khualian mahmah khat ahi Khumnuai khua panin Pu Thang Za Mang zong kihel thei hi. ZCD party pen 1988 kum Kawlgam bup a buai khit ciangin ZNC min tawh matpong kiten a, tua kum October 24 ni-in matpong ten ngah kingah hi. 1990 kum gambup kitelna ah ZNC in zong dem a, Tedim le Tonzang gam ah tutna mun thum lak pan mun nih ah zo hi. 2012 kum ciangin ZNC panin ZCD tawh a min kilaih a, 2015 kum gambup kitelna ah dem leuleu hi. Tua tungin zong Tedim le Tonzang gam ah tutna mun kua om lak panin mun nga ah zo hi. Tua kipan Kawlgam zingvai a hawm lakah ZCD zong kihel thei hi. 2021 kum February ni 1 ni-in Kawl galkapten thuneihna bukim lakik leuleu uh ahih manin mipi tel mipi palaiten gamuk kha nawn lo leuleu hi. Mai 2024 kum kumbei kuan lam ciangin Kawl galkapten gambup kitelna bawlkik dingin kilamen a, tua lai-ah a kisap le a kidem thei dingin ZCD a kithawithawi laitak ahi hi. US le leitung thuthang thupuak Pu Khawm Pau. US House Speaker nei ta. Kal thum sung US House in Speaker nei lo himah le October 25, 2023 ni-in Speaker thak dingin Louisiana Representative Mike Johnson House in vote uh a, zawhci takin zo ahih manin Speaker thak dingin kikipsak hi. Speaker thak Pu Mike Johnson pen tu laitak pau le piangthak mahmah danin amah le amah kigen hi. US gam Maine ah thau tawh kikapna om. US gam Maine State Lewiston khuapi ah October 25, 2023 ni-in thau tawh kikapna om a, mi 18 si-in 13 liam uh hi. US gam sungah tu kum sung bekbek kikapna 566 vei om ta hi. Mikap migilo pa pen law enforcement ten ni nih sung a delhna pan October 27, 2023 ni-in a sisa in mu uh hi. US in galdo. US vanlam galkapte in Syria gama om Iran galkapte phualsatna mun nih October 27, 2023 ni-in galvanleng tawh kap uh hi ci-in US galphualpi Pentagon in tangkokhia uh hi. Hih a kapna mun pan un Iran in US te nungkal pan drone khawng tawh ensim in do sawm ahih manin kikap hi ci-in gen uh hi. Mexico gam ah huihpi nung. Mexico gam Acapulco Bay tengah October 27, 2023 ni-in Hurricane Otis in nawlgawp ahih manin mi 27 si-in pawlkhat liam hi. Hih mun pen mihaute tawlngak vakthapna gun pang khat hi a, hotel nasep a tam pen mun khat ahi hi. Hotel 80% bang kisia mang ci-in thuneite in gen uh hi. Israel le Hamas update. Israel paltan IDF te October 27, 2023 ni-in leilam tawnin Gaza lut in vanlam pan zong nakpi takin vanleng tawh bom kikhiat in galdona kikhanto hi ci-in IDF in tangkokhia uh hi. Jordan gamte thusunna tawh UN Assembly ah Israel le Hamas te kido a khawl nadingun October 27, 2023 ni-in khensat uh a, Israel te in thudon loin zong ngaihsak vet lo uh hi. Tuni ciang Palestine lam misi 8000 val phata in Israel lam misi 1400 khengto nawn lo phot hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. UEFA Champions League Group Stage Match 3 of 6 a beisa October 24 le 25, 2023 ni-in Champions League match le results te. Bayern Munich FC le Galatasaray FC te Galatasaray FC in teek tuapi Turkey gam ah nasa takin kisui uh a, Bayern Munich FC in 3-1 tawh zo uh hi. Hih kimawlna ah Harry Edward Kane in zong goal khat khum hi. Kane in August kha 2023 in Bayern Munich FC lut a, tua pan hong hoih kik mahmah ta hi. Tu kha thum sungin giatvei club tawh kimawl in goal kua khum hi. Tawmvei Real Madrid FC ah om in mangthang dektak hi. I mun ding mah theih ding thupi hi. Sevilla FC le Arsenal FC te zong Sevilla FC inntek tuapi Spain gam ah nasa takin kisui uh a, inntekten 1-2 tawh lel uh hi. Braga FC le Real Madrid FC te nasa takin Braga tuapi Portugal gam ah kisui uh a, inntekten 1-2 tawh lel uh hi. Man U FC le Copenhagen FC te Man U FC inntek tuapi ah nasa takin kisui uh a, inntek FC in 1-0 tawh zo hi. October 25, 2023 ni-in Barcelona FC le Shakhtar Donetsk FC te Barca inntek tuapi ah nasa takin kisui uh a, inntek FC ten 2-1 tawh zo uh hi. Young Boys FC le Man City FC te Young Boys inntek tuapi Switzerland gam ah nasa takin kisui uh a, Man City FC in 3-1 tawh zo uh hi. PSG FC le AC Milan FC te zong PSG FC inntek tuapi ah nasa takin kisui uh a, inntek FC ten 3-0 tawh zo uh hi. A beisa October 26, 2023 ni-in UEFA Europe League ah Liverpool FC le Toulouse FC te Liverpool FC inntek tuapi ah nasa takin kisui uh a, inntek ten 5-1 tawh zo uh hi. Tukum pen Liverpool FC te Champions League lut zo lo uh ahih manin Europe League ah kimawl uh hi. 2024 Euro qualifies Euro 2024 ading qualifying match a beisa October 17, 2023 ni-in England le Italy te nasa takin kisui uh a, England in 3-1 tawh zo uh hi. Tu ciangciang Italy te Euro 24 ading qualify zo nai lo uh hi. Italy gamte tukpeng ah nasa takin niam kik mawk uh hi. A beisa 2018 le 2022 FIFA World Cup zong lut zo lo uh hi. Euro 24 ading bel a hanciam mahmah uh kul ta ding hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Awng Boih hi.